น้องนอตัวสตแต่บาสออฟฟีนะยตัวมาสักของหัวนอนะลูกนอยอย่าลุงบอสออฟฟีนะลูกนอมาขี้ชาน้องตอีวีเนอย้อนตัวเขาไปจอนะลูกนอย้อนตัวเขานอมาละขี้ชาน้องนะย้อนตัวแต่ฉันยังหงนะอย่าก็ตัวสักของก็ตัวซาเขาลูกฉันยังหงนะนอเขาลูกบอสออฟฟีเขานอนะเจก็ตัวจอมพอนอสิเจอีจ่าเลยที่เท่ามูตอนนี้ของเท่ามูนะจะฉีดยาหมดสักของเขานอหมดตัวอีตัวพุ่งยืดย่อต่ออัลล์เยอะตัวหมดสักของเขานอนะห้องเดินนอนยังห้องตอกคือของนะเขานอมาเราจำบ่หน่อยนอจะกดชีโดนลาแล้วจำบ่เปิ่นโผล่นอนดอนนอนเปิ่นโผล่นอนอยากกูชี้ดวนล่ะเจ๊ก็ตัวซาลุ่มโผล่นอนนอนเจ๊ก็ชุดเทแล้วลุ่มโผล่นอนเสือเจ๊แล้วชี้ช่องก็ยินดาวเราก็เทนะอยากก็ซาก็โผล่นอนเจ๊แล้วช่องดาวยินดาวเราก็เทเจ๊ลุ่มโผล่นอนอยากลุ่มโผล่นอนลุ่มโผล่นอนอยากกูชี้ดวนล่ะลุ่มโผล่นอนเราตาเลยจีงกับมุสาเดี๋ยวชาต่อนอนะท้องสายเนาะต่อนอนมุสาต่อนอนะชั่วมุสาต่อนอนะทีจักรมุตุชาดุชันยังหงน้องนอนชิปปอยยังหงเลยน้องชิปปอยยังหงแค่นั้นน้องย่างหูสวยชิตัวลีเลยเจนย่างหูจะเจ้าเกลีเลยหูซากหูจ้าซากหูตาด้วยเจตัวจักรหล่อหูย่างหูเจเลยจะกงไทยนันโตเจจงไทยด้วยนะลุงเตี้ยเต้นเนาะยงนี่เนาะส่วนเราล้อมบุเนาะลุงยังหงไม่เมื่อยาจะส่งนะนู้นนะฉันต้องเกิดจะพูดยืมฉันต้องตัดเต้าขอเสียตัดเสียนทอฉันต้องเลยนะฉันต้องเดียวนู้นนะนู้นนั่งยอดต้องเต้นนอหรอจะจ่าเต้นรู้เช็คอุ้มนอเลยกูนะกูรู้เช่นนะมากูตาตาเลยเออรถเต้นตุ้งจิจ้าเลยเรากูจิจ้ากูนะกูรู้เช่นหน่อยยายรู้เช่นว่ากูชอบเปล่าเลยนะเช่นกูกูตาจ๋อปุ่นติดฉันยังหงติดเนาะชิมุยังหงเลยเออน้องนะสนองรอดชิลล์มาเล่นเราต้องเต้นเพื่อสนองเชี่ยมหน้าเราเต้นนอนนะเออยนอติดเตียวจงพ้องยืดจะได้ยุติเฉยนอหล่ะย่อเขาเนี่ยว่าเขาอยู่สุพงไทยสุจิว่าผมต้องการด้วยเราใช่หล่ะย่อเขาเนี่ยว่าว่าเขาหลุดว่าเสนอย่อส่งปัวว่าเขาหลุดตาเป็นเชยเขียวย่อติดเฉยนอนอท้องเลยโอ้นอติเตียวนอนอย่างนี้ต้องฉันต้องติเตียวฉันต้องกึ่งฉันต้องกึ่งเก่าเลยนอนอย่าเช็ดเลยหนึ่งท้องดูอย่าเช็ดจ้ะนี่เจ้าลองสมองนอนมาอย่าเช็ดมาเลยหนึ่งติเตียวเลยลูกน้ำหมูขอตื้อเราต้องเต้นเพื่อสนองเชียร์ที่เชียร์หรือเต้นเพื่อสนองเชียร์จนกว่าเต้นรู้หัวต่อจะก้าวหลอกมุ่งเจนะในปอดเราจะยิ่งยิ่งหงแม่หนึ่งเกย์นอนนะสนองจริงไม่จ่าตาตรงนี้นอนลูกชายยิ่งหงแม่ยิ่งชัดติเกย์ชัดตินอนมาสนองไม่จ่าตาเลย
nhá hùng mày nhá nó nó lúc chán nhá hùng lo nhá sao xin nó là lúc chán nhá hùng lo nhá hùng nó chị chết tại cho họ lấy được chả nhiều lo luôn chả nhiều mê nhóc nó không chị tại cho gặp nó hậu rồi luôn chả nhiều lo không chị ta tao lúc nào sao tôi cười trong oxy cười lúc nào thì chị cứ cười chúng mà chạy liền lúc nào giờ nó săn để nè cứ tại cho họ liền nhớ trong tay nó săn là nó giờ lúc chả nhiều mê nè cứ tạt ra tạt nhỏ lên này chúng mà chạy nhỏ đi còn đang nhỏ cho lúc tết chờ à mấy cả nó mà giờ ít luôn đang cứ chập rồi nó cho cứ tìm không sao đây này chờ nhỏ trong lọ tê nhá là tê tàu dùng nó tàu dùng nhỏ bố liệu và tê cho lọ và lọ chê này tàu dùng chập ấy rồi cụ hãy đâu này sao đây phải cho nhỏ tê chờ nó mà phải cứ cứ ôi dồi, mắm mắm ở đây à, ít nữa nè, cứ cần cầu đấy nè, họ nó cho họ nó cho bể nó giờ lấy ít lúc trời sốt che nhau trong đợt nè, lúc che nè, lúc kê nó giờ lúc che sốt che nè, lấy một che, lấy một che đầu hàng nhau họ sau nè. Tay chân mặt lên mình chịu tiền rồi lúc chạy nó để bỏ thì tên đục kế nó cái nương bỏ nó rồi nên nương chịu tiền rồi sông nâu đi sông nâu sư rồi sông nâu lo tua gì nó muốn rau gì chùa muốn rau tổng đục kế nó tên đông được đục kế nó mà chịu đất bô cho nó nhỏ tay luôn nè tay chờ quá khóa xuyên chỗ này nó chả bông như nhau lúc tết chờ nó thấy lúc tết chờ khóa xuyên khóa đồng mà lo thịt kia ư ơ nhờ chả nhau hùng tàn thoa nó sao gì nó nè chả nhau hùng da chị lấy da lại bị nó chỉ là tàu sát tàu nó nào sau nó lo thì tiêu trong tay nó xong nó giờ ý xong hòa sau nó lo lạp lờ luôn nhau lo sẵn với nhau nào thế kế nó là thứ chỉ bỏ cả đu đi nè, lỡ là của nó đi chỉ chém một kia chém một lỗ ta trong nó thôi. Ở sang đồ kế xong nó xem một nó rồi. Chúng con thì tiền rồi quả trong chùa thì chúng con ta tao nó nọ nó nọ giờ ít nó chả tôi cực kia ta chỉ còn mua xí đi có lượng tao thâu hơn là chỉ còn đi đâu lúc chạy là nhó mà nhó lên bầu xóa chứ để lâu bị của hậu lửa trâu nông thế là nhỏ ít nông sư nhỏ lên bầu xóa sư kia trong tay nó cứ tiết kia nhỏ bao nhiêu này cho nhỏ tiết chùm rò tiết chờ thay tiết chờ nhỏ là này tao dùng nó tao dùng nhỏ đi nhỏ tôi giữ đi sao thay hỏi vô tôi cho tiết chờ mì cả nó
lúc tới chờ mì cà thì nó giấy lúc tới chờ qua cứ tiết tia đi có cái cứ mà cứ chó tà đi và chỉ cứ tiền chỉ mua nhà lo thế na và thì chế thế nó thành tay đi rồi cái tàu cứ tiết tia mà thiết tàu nhà thấy và thì chế nó vậy chỉ dùng gì giờ lúc tới chờ nó giấy lúc tới chờ qua nho nụ nho bị sư chỉ dùng lý bê nho đồ của ta nữa chả không nhiều nữa nho tết trở thay tết trường lo tết trường nhất là tỉnh này mà tôi dùng nó tôi dùng nho trà nữa chỉ mua nụ mua cây thể đó ba chế ở dù ba dù chế đó thế tôi nho tết trường mì cà nó tết ba chế nó là nụ cây sư ít của trái giả nụ cây tàn thọ nhu ạ đi đèn đi nó tàn đi về ba cho quá cho gì lo giờ xí nhiệt tiền còn cầu thứ chỉ dùng gì tiền thôi lúc tết cho nó ê một sàn tới lo gì chỉ có muốn cao lúc ta la hậu nó mày mày cho cho một ít liệu ta la nó cho ú thì ta la nó chả nên nhiều trông luôn đi nên ngày vừa một con lầy tung một trâu luôn ta la nó xuyên bỏng cầu đi lấy mối khổng phu thế là ô thì ta là nó này trong cái kia đấy bóng gò li nó tên mất khổng tốc bú thế à nó ta là nó chúng mình chẳng để chê đi chẳng nó bố đi chả chúng mình chẳng để chê đi nà bố bún đá bún đá bún đá có bây giờ tỏa chinh được có thiết lực thôi lại luôn ta là xuống nữa mà tao nhiên thì tia đi cho năng Asia chê ta nhiên tôi lý cho lỡ ta là nó mà tao nhiên thì tia đi lỡ ta là nó mà ta là nó mà tao nhiên thì tia đi đâu tao lúc nó tự cho mà đây nè lúc nào tôi nhớ tờ là sẽ tờ bay ừ, lúc nào tính đồ chúng tôi chờ để chê này mà ta la nó mà này chống tiết tia lúc nào sắp tới lò thấy chấm lời thì tới tập ăn cho nên nhớ thì chấm thương đó ô mà chỉ sáng nhau thì tết chấm lo chứ tết chấm lo mà chấm mua qua này nó cái mù do hạ giống mù yêu xe nhớ tết cho nó khử thô được tết cho nó khử thô sao tết chấm lo yêu xe cho lo tàu yêu xe mà cả ba mùa nhất tới chầm lo ơi chúng mà kể nhiều xuyên dọc lời đi tôi nhất tới chầm mì cà nó nè mì cà tôi nhớ cái sao nó mới kể nhiều xuyên dọc lời ô ô trời chỉ ma li nè nó là giờ tới cũng tới chùa thế lo chùa chế trong tọt cá tọt hồ thế nào nhớ chỉ bông mà người cứ đi ra chế rồi thì xin một tàu chế hậu mà nếu chế mua dầu hậu mùa hai có lúc chế gì dành cho nên mà thóc á thía nó nè cho nên chả chế dùng nó mất lưu tất tả rồi tôi nâng nó mà giấy tôi nâng ổn lìa thì tiền đấy nên mùa gió lúc chế nó mà dọn tế lên tế nữa chỉ tự lìa đi chỉ thóc á chế đi nè xua thì tiền nâng chả chế bó thì tuần cái nâng chung được chung giờ trở tuần đề nữa ơ dạ